Naisalod mo na ngani duman tanganing makaarok naman ako. Ay, dadagitan mo pa ako? Aw, natural, ta ako naghihidali ako, mapabakakay pa ako. Ay, salamat. Sulok ko so harukan. Isus, mabuloson. Kuhaon ko na ning mga container ko. Salamat ki katawo-tawo. Ay. Ay, makasalod lamang. Ay, ay, ay! Ay, ira tabi. Aw, ano, sain ka masalod, tabi? Oo naman, tabi, oh, masalod ako. Nahiling mo na an. Nainot ako digdi, para nagpapahingalo ako. Dai mo ni nahiling na, oh. Nagpapahingalo man sana ako, dai mo ito nahiling na saraan. Sain mo yan? Inalaag ko na ngani dyan, tanganing dai may mainot. Para ako nagpapahingalo, ta tuminukad pa ako. Dai ka pa man ngani, tabi, boss, naghaharok, kaya ako na an masalod. Dawa dai pa ako maharok, ta yaon dyan an sakuya na pansara, dai ka dyan. Naisalod mo na ngani duman tanganing makaarok naman ako. Ay, dadagitan mo pa ako? Aw, natural, ta ako naghihidali ako, mapabakakay pa ako. Ay, Diyos ko, duwa baga an sagurong buboy. Iyan tabi ang paborito ko. Ay, sus. Habo ako duman sa sarong ito, oh. Diyan ang galak sa saro. Paborito ko man iyan, boy. Ako ang naglaag kan sagurong dyan. Ako uragan, tarangkason ko na naman iyan. What? Tangka sana. Tangani parehas kitang duwa dai makasalod. Oh, kaya uduman ka sa balyo. Masalod kita diyan sa salog, nangasti na. Magburok-burok ang tulak tang duwa. Kaya duman ka na, dai ka na magpasuway sakuya, ta ako na-high blood na naman. Isalod mo na ang mga container mo duman, tanganing matapos ka na. Huli kang nainot. Na-high blood na ako, buboy. Mas lalo akong na-high blood. Tag-ura na. Tag-ura na ngunyan, lalo akong na-high blood. Ako mas lalo akong high blood sa imo tabi, busay, ta dai ako nakabugti kasubanggi. Ano kung dai ka nakabugti? Ako ang anuhon mo, ta mas dakula ang problema ko pag tag-ura na. Aram mo kung nata? Ano man ang problema mo pag tag-ura? Dai na ako makabalad ki pirak. Dai ka makabalad ki pirak? Iyo. Ano, mambog ka pa? Sumalod ka na dyan, bako na istoryahan mo kan mga, grabe naman ang kwarta mo. Isalod mo na duman sa sagurong na ito, oh, tanganing makatapos ka naman. Kung ikang nainot. Makarigos lugod mo na ikaw. Bahala ka sa buhay mo kung anong oras ka matapos. Pasaludon mo nang una ako dyan, bakong makarigos ka. Hilinga na baga ang pigigibo kang buang ini, oh. Tultulan. La, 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 la. La, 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 la. Naghihidali pati kita, ta mapabanwa kita. La, la, la. Anong labot ko man kung mapabanwa ka? Umali ka na, duman ka sa balyo. Tangani dai kita magpasuway na duwa. Ako an uragan, itikwang ko an tangkal mong andyan na grabeng container na isalod mo. Ay, nasa dayutan ka na kaini, buboy. Ano ko labot kung dakula an lawas mo, palupuson ko an. Ba, itandol ta ka sa tulakaw. Dai naman so, dai naman sana man kigigibo ining kunyan. Tamili kang nainot dyan, oh, aluyon ka. Tamili nahiling mo akong maharok, maharok ka man. Aw, natural, ta dai na kaming inuman. Ano, habo mo talaga akong pasaludon dyan? Habo! Sige, tayong kang kuwan tangkal mong ini, o digdi sa kunyan, sa may box culvert. Tanganing. Halika, halika, halika! Grabe naman ang dudunong kaini yung lalaking ini, o, yun na sanan mo yang maglamlam kang tubig. Sige, magtakian dyan, tamas. Nainutan ka na? Maharok ako duman sa irarom kan salog. O, duman ka sa irarom kan salog, masiramon duman, boy, nakulo na may Pag nagkararaot sa mga kamag-anak ko duman tayo, ikan magpaburulong. Bahala ka dyan sa buhay mo.